Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya, sekali lagi kita diberi oleh Allah peluang dan kesempatan untuk mengikuti majlis ilmu dalam rangka usaha kita untuk menjadi muslim muslimat yang sempurna. Topik pembahasan kita pada pagi ini adalah wasiat yang ke-14. Wasiat yang ke-14 bertajuk Al-Quran dan As-Sunnah. Al-Quran dan As-Sunnah. Kesempurnaan keislaman seseorang tidak keterlaluan kalau kita katakan sampai di mana kedekatan dan pengetahuannya tentang Al-Quran dan As-Sunnah. Sebab Al-Quran dan As-Sunnah adalah rujukan utama ajaran Islam. Umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kita ini umat akhir zaman, beragama Islam sebagaimana yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diturunkan kitab Al-Quran sebagai pedoman hidup. Kemudian Al-Quran dijelaskan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan itu pula namanya As-Sunnah atau Al-Hadis. Itu sebabnya di dalam hadis sahih riwayat Imam Bukhari, hadis sahih dari Imam Malik, termaktub di dalam kitabnya Al-Muwatta, aku tinggalkan dua pedoman untukmu, wahai umat, selagi kamu berpegang teguh, kamu tidak akan sesat selama-lamanya, yaitu Al-Quran dan Sunnahku. Lan tadillu abada, sekali-kali kamu tidak akan sesat untuk selama-lamanya. Dan dua panduan itu disebut oleh Rasulullah, Al-Quran wa Sunnati, Quran dan Sunnahku. Al-Quran dan Sunnah
adalah merupakan rujukan utama agama Islam. Walaupun kita tak menafikan adanya ijma' dan qiyas. Ijma' maknanya kesepakatan para ulama. Qiyas yaitu membandingkan sesuatu dengan sesuatu yang lain. Khasnya dalam hal muamalat. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati. Kalau ditanya mengapa referensi atau rujukan utama Islam adalah Al-Quran dan As-Sunnah, senang saja jawabannya. Islam adalah agama Allah. Satu-satunya agama yang Allah redai. Diturunkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan Nabi Muhammad pula adalah insan yang terbaik untuk dijadikan contoh teladan. Ucapannya, perbuatannya, perintahnya, larangannya, akhlaknya, budi pekertinya, hendaklah kita jadikan sebagai ikutan. Oleh sebab itu, umat Islam kalau ingin menjadi Muslim atau Muslimat yang sempurna, mereka mesti jadikan Quran dan Sunnah sebagai pedoman hidup mereka. Tapi sungguh disayangkan, semua umat Islam yakin dan percaya dengan hakikat tersebut, dengan prinsip tersebut. Rujukan utama Islam adalah Al-Quran dan Sunnah. Semuanya setuju. Tapi bila ditanya umat Islam, termasuk umat Islam Nusantara, apa yang kamu tahu tentang Al-Quran? Apa yang kamu tahu tentang Sunnah Nabi? Terhadap Al-Quran paling-paling dia jawab, saya beriman Quran adalah kalamullah, ucapan Allah. Saya baca Quran dengan baik, dengan tajwid yang baik. Idgham, ikhfa, qalqalah, mad. Ada idgham syafawi. Tetapi sayangnya, Al-Quran yang dia baca, dia tidak fahami. Macam mana Quran mau dijadikan pedoman? Andai kata Quran yang dibaca, tapi tidak difahami maknanya. Dalam Al-Quran penuh dengan hukum hakam, suruhan dan larangan Allah. Macam mana hendak jauhi larangan Allah? Andai kata larangan Allah itu tidak diketahui. Macam mana hendak buat suruhan Allah? Andai kata suruhan Allah tidak diketahui. Itu sebabnya kita selalu sebut, kewajiban umat Islam terhadap Al-Quran ada 5. Beriman pada Quran ia kalamullah, baca Quran dengan tajwid yang betul. Yang ketiga, faham Al-Quran. Baru dah faham, amalkan Al-Quran dalam kehidupan sehari-hari. Tidak cukup sekedar amalkan untuk diri, sebar-sebarkan kepada orang lain Al-Quran yang telah kamu imani, baca dan fahami, serta amalkan
tersebut kamu mesti sebarkan kepada orang lain. Begitu juga tentang sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sunnah Nabi maknanya perintah Nabi, maknanya ucapan Nabi, perbuatan Nabi, ketetapan Nabi. Itu makna sunnah Nabi atau hadis Nabi. Sampai di mana mukminin, mukminat, muslimin, muslimat faham tentang hadis? Tidak mustahil umat Islam termasuk yang berada di Nusantara paling-paling mengetahui hadis 2, 3, 4 hadis saja. Atau paling banyak 40 hadis. Hadis 40. Padahal hadis Nabi ada ribuan. Dari kecil lagi anak-anak senantiasa disuruh belajar, belajar, belajar. Tapi penekanan pelajaran lebih kepada yang bersifat keduniaan. Walaupun kita tidak nafikan, juga banyak dari kalangan umat Islam selain mengajar anak agar pandai membaca 1, 2, 3, A, B, C, D, tapi juga mereka ajar anak-anak mereka dengan alif bata. Bagus. Berapa banyak dari kalangan umat Islam yang fokus kepada ilmu-ilmu keduniaan agar cemerlang dalam SPM, agar cemerlang dalam UPSR, tetapi anak-anak tidak diajar dengan soalan-soalan yang bakal ditanya oleh Munkar wa Nakir. Man rabbuka? Waman nabiyuka? Wama dinuka? Siapa Tuhanmu? Siapa nabimu? Dan apakah agamamu? Yang kesemuanya itu tak akan mungkin dapat dijawab andai kata kita tak kenal Allah, andai kata kita tak kenal Nabi, andai kata kita tidak pelajari selok belok agama. Minta maaf kalau Ustaz sebut selalu perkara ini. Ustaz pun anak-anak dan cucu-cucu semuanya belajar sekolah rendah, sekolah menengah. Tapi pada masa yang sama kita juga ajar mereka mengaji. Kita juga ajar mereka akidah. Kita ajar mereka bagaimana cara beribadat. Kita ajar juga anak-anak bagaimana mengenal Allah melalui Al-Asma'ul Husna. Termasuk buku ini. Wasiatku untuk ahli keluargaku. Ustaz buat buku ini bukan hanya untuk keluarga Ustaz saja. Bukan. Mudah-mudahan dapat dimanfaatkan juga oleh ibu bapa yang lain yang prihatin terhadap nasib anak-anak dan cucu-cicitnya setelah mereka meninggal dunia. Itu sebabnya Ustaz namakan buku ini secara lengkap, Wasiatku untuk ahli keluargaku ketika hidupku dan sesudah wafatku. Oleh sebab itu, andai kata kita tidak sempat membimbing anak-anak dalam urusan agama, paling kurang tinggalkan mereka buku ini. Dalam buku ini ada 50 wasiat, 50 pesan penting. Dan hari ini, pagi ini,
kita bahas tentang wasiat yang ke-14. Apa itu Quran? Apa itu sunnah Nabi? Wasiat sebelumnya minggu lalu iaitu takwa. Apa itu takwa? Kita jelaskan secara ringkas. Ustaz juga tulis buku tafsir surat Al-Fatihah, yang semua kita hafal surat Al-Fatihah. Tapi berapa banyak kita yang tidak memahami terjemahannya. Kalau-kalaupun tahu terjemahannya hanya terjemah harfiah, literal translation, tapi tidak memahami terjemah maknawiyah, iaitu tafsiran surah. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Bila ditanya tentang betapa pentingnya kita orang-orang Islam, orang-orang yang beriman kepada Al-Quran dan As-Sunnah, kita boleh lihat pada ayat yang 36, ayat yang ke-36 dari surat Al-Ahzab. Ustaz tulis di dalam buku ini, halaman 106. Allah Subhanahu wa taala berfirman, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qadallahu wa rasuluhu amra an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Wa man ya'sillaha wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Ada pertanyaan dari jemaah, boleh saya dapat tahu Pak Ustaz, dari mana kita boleh dapat buku ini? Boleh dapat dari Shopee. Ustaz sudah print balik, reprint, dan sekarang masih wujud. Baru-baru ini ada yang minta sampai 8 kopi. Ada yang minta 5 kopi. Masih ada? Sila dapatkan melalui Shopee. Jadi dalil mengapa kita perlu kepada Al-Quran dan As-Sunnah, firman Allah dalam surat Al-Ahzab ayat 36 sebagaimana yang kita bacakan tadi. Kita bacakan dulu dalam atau terjemahan harfiah. Dan tidaklah patut dan tidaklah wajar orang laki-laki yang beriman dan orang-orang yang perempuan yang beriman, tak patut, tak wajar, mukminin dan mukminat, apabila Allah dan Rasul telah menetapkan suatu ketetapan, akan ada bagi mereka pilihan yang lain tentang urusan mereka. Wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qadallahu wa rasuluhu amra ay yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Dengan kata lain, tidak berhak orang beriman laki-laki, sebagaimana juga tidak berhak orang beriman yang wanita, apabila Allah dan Rasul telah tetapkan satu-satu ketetapan hukum, lalu mereka pilih hukum yang lain. Allah suruh salat 5 kali sehari semalam. Rasul ajar bagaimana cara salat. Kadang-kadang dia salat hanya 2 waktu, kadang-kadang 3 waktu. Kadang-kadang dia salat tidak ikut cara Rasul. Itu maknanya dia telah memilih selain pilihan Allah dan Rasul.
Allah suruh tutup aurat dalam Al-Quran. Rasul jelaskan aurat yang perlu ditutup bagi laki-laki sekian, bagi perempuan sekian. Lalu keluar rumah, dedahkan aurat. Itu maknanya dia telah memilih pilihan selain pilihan Allah dan Rasul. Allah larang, Allah suruh berbuat ihsan pada ibu bapa. Nabi sebut fadilat berbuat ihsan, berbuat baik pada ibu bapa. Tapi dalam hidup, dia mukmin, dia mukminah, tapi durhaka terhadap ibu bapa. Allah sebut dalam Quran, wala taqul lahuma uff wala tanharhuma. Jangan katakan kepada ibu bapa. Jangan kamu hardi ibu bapa. Jangan sakiti ibu bapa. Berapa banyak mukminin mukminat yang durhaka pada ibu bapa. Itu maknanya dia lebih memilih kehendak dirinya, kehendak nafsunya. Bukan yang dia ikut kehendak Allah dan Rasul. Jangan rasuah. Jangan berzina, jangan berjudi, jangan minum arak. Berapa banyak dari kalangan umat Islam yang terlibat dengan perkara-perkara larangan Allah dan larangan Rasul. Itu sebabnya sambungan ayat mengandungi peringatan yang sangat keras. Wa may ya'sillaha wa rasulah faqad dhalla dhalalan mubina. Siapa yang tidak patuh kepada Allah dan Rasul, maka terjerumuslah ia ke dalam kesesatan yang nyata. Bukan ustaz yang cakap. Allah yang sebut. Bila tidak ikut ajaran Quran, bila tidak ikut ajaran sunnah Nabi, itu bermakna kamu telah memilih jalan kesesatan. Bukan kesesatan saja. Allah sebut dalalan mubina, kesesatan yang nyata-nyata sesat. Na'udzubillahi min dzalik. Ingat hadirin dan hadirat, kebenaran itu segala yang datang dari Allah dan segala yang datang dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melalui hadis-hadisnya yang sahih. Siapa sebenarnya yang ingin mengajak kita agar meninggalkan kebenaran yang Allah suruh? Siapa sebenarnya yang mengajak kita supaya menjauhi kebenaran yang dibawa oleh Rasul? Jawabnya senang saja, syaitan. Lebih-lebih lagi kalau kita faham makna syaitan. Syaitan diambil dari kata syaitana, yang artinya ba'uda, ba'id, jauh. Syaitan dinamakan syaitan, sumya syaitan asyaitanu. Syaitan dinamakan syaitan karena makna syaitan ba'idun anil haq, jauh dari kebenaran, tidak buat kebenaran. Itulah sebenarnya kehendak dan kemahuan syaitan. Sesuai dengan makna syaitan, ba'idun anil haq. Nah, kalau begitu al-haq dari mana Pak Ustaz? Allah sendiri yang cakap. Pada ayat 147 surat Al-Baqarah, Al-haqqu min rabbik fala takunanna minal mumtarin. Kebenaran itu ialah segala yang datang dari Tuhanmu. Oleh sebab itu jangan kamu ragu-ragu lagi.
Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam disuruh oleh Allah agar menyampaikan al-haq. Lihat ayat 29 dari surat Al-Kahfi. Wa qulil haqqu mir rabbikum. Sampaikan hai Muhammad kepada umatku, kepada umatmu, kebenaran yang aku bawa ini datangnya dari Tuhanmu. Lalu Allah Subhanahu wa taala sebut sebagai tahdid. Tahdid maknanya suatu peringatan keras. Apa kata Allah? Faman syaa'a minkum falyu'min wa man syaa'a minkum falyakfur. Siapa di antara kamu yang ingin ikut, silakan ikut. Siapa di antara kamu yang mau beriman dengan apa yang Nabi Muhammad sampaikan, silakan beriman terhadap kebenaran yang disampaikan oleh Nabi. Siapa di antara kamu yang ingin memilih kufur, ingkar, menolak kebenaran, silakan tolak. Cuma tanggung sendiri nanti di akhirat. Ini bukan maknanya Allah suruh memilih, bukan. Di dalam ilmu tafsir, jenis seperti ini namanya tahdid. Tahdid maknanya ancaman, peringatan keras daripada Allah terhadap kebenaran yang Nabi Muhammad bawa. Jika kamu beriman, kamu akan selamat. Jika kamu tolak, kamu akan binasa. Sebab kamu yang pilih. Aku dah suruh supaya beriman. Itu sebabnya awal-awal surat Al-Baqarah Allah dah sebut dah ciri-ciri orang yang akan menang dan berjaya. Zalikal kitabul la raiba fihi hudan lil muttaqin. Inilah kitab Al-Quran, tidak ada sedikit pun keraguan di dalamnya. Pedoman bagi orang-orang yang bertakwa. Alladzina yu'minuna bil ghaib, iaitu mereka yang beriman kepada yang ghaib. Wa yuqimuna salat, mendirikan salat. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, dan sedikit daripada rezeki mereka infak, mereka sumbang, mereka sedekah. Walladzina yu'minuna bima unzila ilaika wa ma unzila min qablik, dan mereka juga beriman dengan apa yang telah diturunkan kepada engkau, hai Muhammad. Dan yang diturunkan kepada Nabi Muhammad ada dua, Quran dan hadis. Sebab kedua-duanya adalah wahyu. Sebagaimana sabda Nabi, unzila ilayyal Quran wa misluhu ma'a. Telah diturunkan kepada Al-Quran dan yang semisal dengannya. Yang semisal dengan Quran itu adalah hadis atau as-sunnah. Tak cukup hanya pakai Quran tolak sunnah. Tak cukup hanya ambil sunnah tolak Al-Quran. No, mesti dua-dua. Sebab ia melambangkan benar tidaknya ucapan dua kalimah syahadat seseorang. Asyhadu an la ilaha illallah mesti mendorong dia untuk beriman kepada Al-Quran. Sebab Quran itu kalamullah. Wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah mesti mendorong dia kepada sunnah Nabi, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati. Oleh sebab itu, tidak ada jalan lain untuk menjadi mukmin, mukminat yang sebenar kecuali dengan kembali pada Quran dan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kembali pada Quran dan sunnah tidak cukup dengan ucapan sahaja. Sebagaimana tidak cukup kita hanya sekedar mengucap dua kalimah syahadat. Tak. Itu sebabnya dua kalimah syahadat ada tiga rukunnya. Rukun yang pertama ucap dengan lidah,
asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ucap. Kecuali orang bisu. Yang kedua, al-i'tirafu bil qalbi. Pengakuan dalam hati dengan penuh yakin Allah lah yang berhak disembah dan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah Rasulullah. Beribadat pada Allah mesti ikut Nabi Muhammad. Itu keyakinan, pengiktirafan. Dan yang ketiga, al-amal bil arkan. Kita kena laksanakan kehendak Quran dan Sunnah dalam kehidupan sehari-hari. Itu sebabnya andai kata orang yang telah ucap dua kalimah syahadat, akui Allah itu Tuhannya, satu-satunya Tuhan yang berhak disembah, mengakui Nabi Muhammad adalah Rasulullah dan Nabi yang terakhir, tapi suruhan-suruhan Allah dan Rasul dia tak buat, larangan-larangan Allah justru dia langgar, mereka adalah golongan-golongan munafikin, orang-orang munafik. Dan orang-orang munafik akan mendapat balasan daripada Allah. Sesuai dengan ayat 2 dari surat Saf. Kabura maqtan 'indallahi an taqulu ma la taf'alun. Sebesar-besar laknat dan kutukan Allah ke atas orang-orang yang berkata tapi tidak berbuat. Janji bukan main lagi. Tapi setelah jadi penguasa, apa yang dia janji dia tidak buat. Allahu Akbar. Na'udzubillah min zalik. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, itu sebabnya di antara ciri-ciri umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah mereka yang senantiasa berkata segala yang datang dari Quran dan Sunnah Nabi, sami'na wa ata'na. Sami'na maknanya kami dengar ilmu-ilmu tentang Quran dan Sunnah, kami dengar, kami himpun, kami kumpul knowledge, ilmu tentang Quran dan Sunnah Nabi. Wa ata'na, dan kami taati, maknanya kami laksanakan terhadap suruhan-suruhan dari Allah dan Rasul, kami buat terhadap larangan-larangan Allah dari Allah dan Rasul, kami jauhi. Itu makna wa ata'na. Kita dah jelaskan dah. Andai kata banyak mendengar tapi tidak berbuat, itu sama dengan Yahudi. Sebab Yahudi selalu berkata sami'na wa asayna. Kami dengar dan kami tolak. Maknanya mereka ada knowledge tentang kebenaran, tapi mereka tidak buat. Atau banyak beramal tapi tidak ada ilmu. Itu sama dengan Nasrani. Itu sebabnya umat Islam jangan jadi orang yang taklid buta terhadap tuan guru. Walaupun bergelar Habib, walaupun bergelar Kiai, walaupun bergelar Murabbi, walaupun bergelar Ustaz. Sebab yang maksum tidak pernah salah hanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Mudah-mudahan kuliah ringkas kita lebih kurang 35 minit di bawah tajuk Quran dan Sunnah dapat kita fahami dengan baik, dan kita termasuk ke dalam golongan mukmin yang hakiki karena senantiasa menyesuaikan aktiviti atau kegiatan harian kita, khasnya yang berkaitan dengan agama, sesuai dengan kehendak Allah dan kehendak Rasul sallallahu alaihi wasallam. Dan dengan demikian kita terhindar daripada kesesatan. Wallahu a'lam. Berikut ini hadirin